wẹ na, ọ wẹ wa wuyi na. Uwa o wa. Agiẹn, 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 agiẹn. Hey, Loveth Okehe Chazukpẹnẹ, ba mwẹ wẹ, ọmọ na hu emọ wẹ, u na mu wọn vbe umurhu rẹ yọ uhunmwu. Ẹdo na wa ire, a music dance drama, ne ọ da ladian ẹre na khin o, iwinna ekhọe. Ghẹ ghe Esther Edokpayi, Omuẹhati, Loveth Okehe, Ilẹbọ. Ma wẹ tua rhie okhuo ni wa bọla wẹ. Do ghi winna ne Okehe Chazukpẹnẹ vbe ru ọmwa na o, ọmwa na gbọn ya khian ẹwe na. Iwinna ekhọe. Ẹdẹ mwẹ bu mwẹ rre o, lahọ bu mwẹ rre o, ẹdẹ mwẹ bu mwẹ a ghi ye. Lahọ bu mwẹ rre o. Yo, uwẹ yo be dia ẹghẹ, Owen Hart, ghẹ nian vbe CD shop ne ọ dia ke wẹ sẹ, wẹ ne ọ de ya mu atẹ, ughu bu ẹghẹ, Westito Entertainment World, vbe number 5 Efahi Street, vbe New Benin. Iwinna ekhọe, vbe ọ ghi sẹ na yọ egbe. Ọma kidọn. Ivie, ẹdẹ nẹ na kpa, emwi wẹ ne uwa ru wa khian ru. Ya wẹ ne uwa re wa miẹn, ya wẹ ne uwa da wa yi. Ma ghe banbanna, wẹ ne ima kidọn. Iro ne uwẹ ladian nọ, ne u go tie ivie, tie otiẹmwẹ ẹzọ gẹgẹ, wa go, go tie ẹre. Tie ọghe ẹzọ. Ivie, ivie ne uwẹ na, wẹ ye okhuo ya foto nọ na.